Missaannernissamut piariippajaaq. Ullut 19-it angalassaanga. Kinguaattuulaarluta. Ilisimatitsissutigissavarput pujortarneq e-cigarettitornerlu timmisartumut qerusuersartarlunilu inerteqqutaalluinnarmat. Qujanartusarnaarassi, apeqqutissaqarussi timmisartumik saqqisumut. Aqqusinermi nassaaq. Arpariaq ullaakkut. Aana. Quleqaanngilaarpa. Qulinngunngikkuni. Kajorpassuaq. Tuttuarakasik. Tuttunnguaq, tuttuarani. Ingaana qummukaja misilinniarlugu. Sila ippassarmi atoruminarneroqaaq. Pariaqqilarpua, taakku tuttuarakasik taanna. Tassa ullut marluk Kangerlussuarmiittussaammat. Ippassaq ullumi. Taava aqagu ataasinngornermi Danmarkimut ingerlapput. Ippassaq. Ippassaanilu timersornermut pausilaarnikuuvunga. Sisimiuni timersulaarnermi. Taava sinneqqanermi. Taava ullumikkut aallarteqqippunga. Immaqa 10 kilometer sinnilaarlugu arpassaanga. Ullumikkut. Una misilikkусutaaq. Umakaaja. Arpariarfigissagakku. Taava ataasinngorpat Danmarkimut apuukkutta. Sisamanngorpat ingerlaqqissaavaat. Imaat. Landsholdet. Angutit. Peqatigigatsigit. Taakkua samlingereerpassaammi. Taava Københavnimi sumiunerpoq. Ineqassaagut. Suli naluara. Taava tigulluummut kapitissaagut aamma. Københavnimiinnitsinni. Coronamullu testertilluta. Taama ingerlassaaq. Aana arpaffigarummut. Arparujoq. Sukkassuseq ataaseq atorniataalu. Ippassaq takornarialaaratta sermersuup tungaanut. Uumasoqarpiannginnami. Tuttu umimmallu. Ukallillu marluk tassa. Alliminaami. Aana tassa arparujoorfia. Kangerlussuaq isikkiviliullugu. Tusaqqissaagut. Pisuttuarujoq. Silagissuaq ippernarinngilarluunniit anorsataarami iluaannarpoq. Ukkaaleq. Malinnaalluarisi.